Wiriwe neza ndakwipfuriza umugoroba mwiza ndetse no kugomeza kumererwa neza uherereye hose hirya no hino kw'isi. Ni nako nongeye kubaha ikaze mu makuru ariko aravugwa cane ngaha mu gisagara ca Bujumbura mu bice bigiye bitandukanye mu gihugu cy'u Burundi, ariko kandi tunarebera hamwe andi makuru ariko aravugwa hirya no hino kw'isi, cane twibanda mu karere k'ibiyaga bigari, dore ko hari amakuru menshi ariko aravugwa cane. Mbaha ikaze kuri ino mbonesha kure yacu ari nayo yanyu ya Burundi News TV. Reka mbifurize kumererwa neza cyane, nkubwira niba ari ubwa mbere ushitse ngaha kanda ahanditse sabone upyonde no hirya gato hari akamenyetso kameze nk'inzogera kugira ngo ucararonka ibiganiro byacu n'amakuru tubandanya kubategurira ndetse no kubagezaho aho tuyabategurira twifashishije abamenyesha makuru bacu b'intyoza mu gutohoza amakuru hirya no hino kw'isi babifitemo uburambe cane. Turi ku mugoroba ngaha mu gihugu cy'u Burundi rero ku mugoroba kuri uyu wa gatatu itariki 7 ukwezi k'umunani umwaka wa 2024 turaza kwibanda ku butumwa bukomeye cyane bwomaze kugenda bwotangwa nyuma yuko hakomeje kugenda havugwa impfu z'abasirikare benshi b'abarundi barungitswe ngaha mu buraruko bwa Republika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo. General Prime Niyongabo amaze kwandikira Evariste Ndayishimiye amusaba yuko byonze bikunze agomba kubitekerezaho hanyuma agaca akura abasoda b'i Burundi bari ngaha muri iki gihugu ca Kongo, akirengagiza amahera bamuhereza y'amamiliyoni hanyuma agatabara ubuzima bw'aba Barundi. Nyuma yuko hamaze igihe abantu bagiye batandukanye ndetse n'imiryango itegamiye kuri leta n'abandi batanga ubufasha bakomeza kugenda batabariza aba Barundi bavuga yuko bari gupfira ubusanga muri Kongo, ndetse abandi bagakomekerayo ntiyaboneke n'uburyo bwo kubavuza, nyene bigatuma ubuzima bwabo bukomeza kuba bujya mu kaga ndetse no mu magorane. Icyakora guverinoma ya Evariste Ndayishimiye nyiricubahiro urongoye igihugu cy'u Burundi ntacyo aratangaza kubigendanye n'ibikomeje kugenda bivugwa kuri aba basirikare, ariko kandi hari n'abandi basirikare benshi bafashwe miri mu migwano yagiye ba mu bihe bigiye bitandukanye no mu guturuka umwaka uheze baza kujya mu maboko y'umugwi M23, ariko kandi Evariste Ndayishimiye arabigarika avuga yuko anta musirikare w'u Burundi wopfa gufatirwa ku mirongo y'urugamba kuko yakomeje kugenda bigarika, nyamara ababo bagakomeza kuvuga yuko bipfuza gutaha mu gihugu cabo, ariko kandi ngo bitapfa gushoboka mu gihe gushika none n'ubundi nta kintu bari bobasha kuba abovugana na leta yabo kuko yakomeje kugenda ibihakana. Abasirikare benshi rero bongeye kugwa mu migwano yaje kugenda iba uyu munsi wa none ku munsi wa gatatu itariki 7 z'ukwezi k'umunani. Ni imigwano yoje gusiga umuhari M23 nga muri Kongo wongeye kwivugana abasirikare benshi ndetse uza no kwigarura ibindi bice bigiye bitandukanye mu bice byangaha muri territoire ya Rucuro nkuko biriko bivugwa. Turaza kubigarukaho mu buryo burambuye turebera hamwe ibiriko biravugwa cane mu gihugu cy'u Burundi ndetse nanga i Kongo. Igihugu cy'u Rwanda kiratangaza yuko Republika Demokarasi ya Kongo arico gihugu kiza ku mwanya wa mbere mu kurungikwamo ibicuruzwa byinshi cyane bifite n'akayabo k'amahera menshi nk'uko byamaze kugenda bitangazwa, ariko kandi turaza kugaruka ku makuru menshi cyane inanone ariko aravugwa aho gushika none hari amakuru akomeje kugenda agaragara ku buzima bwa President Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo wakubutse i Bruxelles mu gihugu c'Ububirigi, aho yari amaze imisi ari mw'igwariro akaza no gukorerwa operation menshi mu rutirigongo bivugwa yuko gwari rutifashe neza, ariko kandi ubu ngubu akaba yongeye kugaruka kugeza amagingo ahengaya rero nkuko bikomeje kugenda bigaragara bakomeje kugenda bavuga bamwe mu baturage bagize bati turasaba leta yacu aho ni muri Kongo kumvikana n'imitwe yitwaza ibigwanisho irimo n'umuhari M23 bakabasha kuba bo kumvikana, nyuma yuko hamaze kugenda hagaragara neza yuko n'ubundi ngo batabona yuko ingabo z'icyo gihugu n'abafatanyabikorwa bacyo badashoboye kuba bogwana n'umuhari M23 nkuko bikomeje kugenda bigaragara. Naho imvugo ya President Tshisekedi ku Rwanda yerekana yuko ibiganiro bya Rwanda byakubise igihwereye.
turaza no kugaruka ku biganiro bikomeye cyane by'inzego zijejwe iperereza haba ku ruhande rw'u Rwanda ndetse na Kongo, bakaba babashije kuba bohurira i Rwanda mu gihugu ca Angola mu rwego rwo kugira ngo babashe kuba borebera hamwe uburyo bashobora kuba gushakira hamwe umuti w'ibibazo bikomeje kugenda bigaragara ngaha muri ubu buraruko bw'ico gihugu n'ubuseruko bw'ico gihugu c'abaturanyi ca Kongo. Ikaze mu biganiro byacu kuri uyu mugoroba, ndagushuje kandi ndakwipfuriza ibihe byiza cyane wowe nkurikira uri ngaha mu gihugu c'u Burundi mu bice bigiye bitandukanye. Reka nizere ko umeze neza cyane, abadukurikira kandi baherereye mu ntara zigiye zitandukanye tifurize kumererwa neza cyane, abadukurikira bari hirya no hino ku isi reka tubabwire ngo mukomeze kumererwa neza kandi mukomeje gukomeza kugira ibihe byiza, kandi abadukurikira by'umwihariko bari hirya no hino ku mugabane wa Afurika mwese tubifurije kumererwa neza cyane. Abadukurikira baringa ku mugabane wa Afurika hirya no hino mu isi mu yindi migabane igiye itandukanye, ndabipfuriza kumererwa neza, ndabifuriza ibihe byiza cyane. Reka amakuru yacu babwire ngo turahera ngaha mu gihugu c'u Burundi ahakomeje kugenda haravugwa byinshi cyane bigiye bitandukanye. Uyu munsi mu buraruko bw'ici gihugu c'abaturanyi cya Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo haje kuba imirwano ikaze cyane yaje no gusiga umubare M23 wo uje kwigarurira ibindi bice byinshi cyane bigiye bitandukanye by'ingenzi muri territoire ya Rucuro, ahasanzwe n'ubundi habarizwa icyicaro gikuru cyane c'uyu mutwe, ndetse kugeza amagingo aya ngaya haje kuberamo isanganya rikomeye cyane ubwo abarundi barungitswe muri icyo gihugu bari muri urwo rugamba bakaza guhura n'akaga gakomeye cyane. Amakuru avuga yuko abarundi bashika kuri 32 baje kugwa muri iyo migwano, nk'uko amafoto ndetse n'amavideo yoje kugenda agaragara ku mbuga ngurukana bumenyi, ndetse abandi benshi baza gukomereka, ndetse bamwe mu basirikare bo ku ruhande rwa leta ya Kongo bavuga yuko uyu munsi ari umunsi wabereye mubi cyane kuva urugamba botangura kwitabira runo rugamba, ndetse kugeza amagingo aya ngaya ibikomeje kugenda bigaragara ngaha muri izi ngwano, ingwara ikaza kumuzengereza mu buryo bukomeye cyane. Bamwe mu bayobozi bafashe icyemezo cyo kumujana mu rwego rwo kugira ngo abashe kuba yoja kwivuza, ariko kandi ajyanwa mu bitaro bya Kira nk'uko byaje kugenda biranatangazwa ku mbuga zigiye zitandukanye. Nyuma yako rero nibwo yaje kujanwa ngaho mu gihugu cy'u Burusiya abifashijwemo n'abandi bategetsi bakomeye ngaha mu gihugu cy'u Burundi nk'uko biriko biranavugwa, ndetse kushika none bikaba byaranabaye nyiricubahiro Perezida Evariste Ndayishimiye ntago yari yaragiye mu ruzinduko rw'iminsi ishika kuri 3 yagiriye mu gihugu cya Zambia. Generali Arangiyome Bunyoni wahoze ari minisitiri w'intebe w'u Burundi ndetse akaba n'umuyobozi mukuru wa polisi wari ufunzwe ashinzwa ibyaha birimo gutegura umugambi wo guhirika ku butegetsi. Ndayishimiye Evariste ashobora kuba yaramaze kuba yotoroka bigahabwa ikindi kito cyangwa se iyindi nyuto, gusa amakuru ariko aranavugwa na benshi nuko ubuzima bwa Generali Arangiyome Bunyoni bwaba butameze neza, mu gihe hari n'abandi bavuga yuko ashobora kuba yabigize urwitwazo agatoroka mu mpera muri uku kwezi turimo nk'uko biriko bivugwa. Uyu mugabo rero bivugwa yuko yoba agwaye ingwara ya diabete, bivuga yuko amagara yiwe atameze neza cyane. Uyu General Bunyoni rero aho ari minisitiri w'intebe w'u Burundi n'umukuru wa polisi wari ufunzwe ashinzwa ibyaha birimo gutegura umugambi wo guhirika ku butegetsi. Evariste Ndayishimiye ashobora kuba yaraturutse Ingereza nk'uko biriko bivugwa, akaba yaramaze kwigerera mu gihugu cy'u Burusiya nk'uko byamaze gutangazwa. Gusa amakuru ariko aravugwa na benshi cyane nuko ubuzima bwe bwaba butameze neza cyane, mu gihe hari n'abandi bavuga yuko ashobora kuba yarabigize urundi rwitwazo nyuma yuko yasohotse mu ibohero giwe akajyanwa mu bitaro bya Kira, ndetse kugira ngo abashe kuba yo kwitabwaho n'abaganga nyuma yuko iyi ndwara ya diabete yari imaze kugenda imurenga, ariko bikaza kurangira asohowe muri iri bohero.
mu mpera za Mata umwaka wa 2023 n'umwaka uheze nibwo hamenyekanye amakuru yuko Generali Aren Yong Bunyoni wahoze ari minisitiri w'intebe n'umukuru wa polisi yatawe muri yombi n'inzego z'iperereza akurikiranyweho ibyaha bigera ku 9. Ku wa mbere hari ku itariki 7 Ugushyingo umwaka wa 2023 nibwo urukiko rw'ikirenga mu Burundi rwaburanishije uyu Generali Bunyoni mu kwiregura avuga yuko ibyo ashinjwa byaturutse ku nzego z'iperereza byinjiye mu mabanga ye binyuze mu bikoresho by'itumatumanaho. N'urubanza rwabereye muri gereza nkuru ya Gitega ngaha mu gihugu cy'u Burundi. Mu byaha 9 General Bunyoni rero aregwa yiregura kuri 3 birimo gushaka kwica umukuru w'igihugu Nyiricubahiro Evariste Ndayishimiye ndetse n'umugambi wo gushaka kumutembagaza ku butegetsi bwatowe n'abaturage. Muri Nzeri umwaka wa 2023 ubwo yajanwaga mu rukiko yongeye kwibutswa ibyaha aregwa, ariko we asaba yuko yorekurwa by'agateganyo kubera yuko arwaye diabete. Yavuze yuko uburyo yivuzamo atari hamwe bitamufasha koroherwa, bikaba bimubangamiye ndetse akaba bikomeje no kugenda biratuma ubuzima bwiwe bugenda nabi. Amakuru avuga yuko yavuye muri gereza avuga yuko agiye kwivuriza mu bitaro bya Kira mu mujyi wa Bujumbura. Agezeyo abona gutoroka igihugu nk'uko byamaze kugenda byemezwa, kandi biranavugwa yuko yoba yaratorokeye mu gihugu cy'Uburusiya. Abandi nabo bakavuga yuko atatorotse yagiye kwivuza, ariko abantu bakaba bakomeje kugenda bibaza uburyo yopfa gusohoka igihugu akagera iyo hose ataruhushya afise, cyangwa se inzego z'umutekano ndetse n'abayobozi ngaha mu gihugu cy'u Burundi ngo babashe kuba babyemeza. Kugeza ubu ngubu rero amakuru akomeje kugenda yizegwa nuko uyu mugabo yaba atakibarizwa ngaha mu gihugu cy'u Burundi, ariko kandi nanone amagara yiwe akaba atameze neza nk'uko bikomeje kugenda bitangazwa n'abantu basanzwe bazi ubuzima bwiwe n'abandi basanzwe bafise amakuru 100% y'ubuzima bwiwe, dore ko bavuga yuko iyi ndwara ya diabete ikomeje kugenda imuzengereza ku buryo bukomeye cyane. Perezida Félix Antoine Tshisekedi Chilombo usanzwe arongoye igihugu ca Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo amaze imisi ku mugabane w'Uburaya ahangaha mu gihugu c'Ububirigi, aho yari amaze imisi ari kwitabwaho n'abaganga bagiye batandukanye. Uyu mugabo nawe wamaze kugenda afatwa n'indwara z'amayobera, aho iyo agiye kwivuza amara hafi ibyumweru bitari munsi ya 2. Bivugwa yuko yoba yaramaze kugwara indwara zikomeye cyane zifata imyanya myibarukiro cyangwa se imyanya y'ibanga, ariko kandi abandi bakavuga yuko yoba agwaye umutima. Ntago haramenyekana neza icyo yaba agwaye, gusa bivuga yuko afite indwara yamaze kugwara itameze neza, ishobora no kuzamuhitana umunsi umwe nyuma yuko agenda akamarayo igihe kirekire, by'umwihariko ari kwitabwaho n'abaganga b'inzobere. Bwana Tshisekedi rero yaramaze imisi ari muri ibyo bitaro byangaha muri ico gihugu, nyuma yo koroherwa akaba yaje gukorana ibiganiro n'itangazamakuru cyane cyane Top Congo FM, akaba yaje kugenda agira ikiganiro akora, akaza kugira byinshi atangaza n'ibyo ashinza mugenzi wiwe baherekanye ubutegetsi Joseph Kabila. Perezida Félix Antoine Tshisekedi urongoye iki gihugu ca Kongo yashinjije uwamubanjirije ku butegetsi Joseph Kabila kuba ari we wishe inyuma yo kwihuza kw'ihuriro ry'inyeshyamba rya AFC ndetse na M23 rirwanya ubutegetsi bwe mu burasirazuba bw'ico gihugu. Mu kiganiro cyihariye yahaye abamenyesha makuru babiri b'abanyekongo w'urubuga rw'amakuru Congo Independent n'ugitangazamakuru Top Congo, Tshisekedi yashinjije Joseph Kabila kuba ari we uri nyuma ya AFC yashingiwe muri Kenya umwaka uheze. Yavuze yuko Kabila yanze kwitabira amatora yo mu mwaka uheze ndetse ko ari nawe arimo gutegura inyeshamba za AFC mu gushaka kumutembagaza ku butegetsi. Mu gusubiza umukuru w'ishyaka rya Joseph Kabila yabwiye BBC Gahuzamiryango ko ibi birego nta shingiro bifise, anavuga yuko bibabaje kubona umukuru w'igihugu ayobora igihugu nabi ariko akaba atabyemera.
Ferdinand Kambele yongereye yuko ibi bigaragaza neza ko Tshisekedi afise ubumenyi buke cyane ku kuntu ibintu bimeze mu rwego rw'umutekano mu buraruko bw'ico gihugu ca RDC. Ntaco AFC cyangwa se M23 yari yatangaza ku mugaragaro kuri ibi ngibi birego bisa naho ari bisha bwa Tshisekedi. Joseph Kabila yabaye umuyobozi wa RDC mu gihe c'imyaka ishika kuri 18 guhera mu mwaka w'ibihumbi 2001 kugeza gushika mu mwaka wa 2019 yagejeje ku ruhererekanya ry'ubutegetsi rya mbere rikozwe mu mahoro muri ico gihugu nyuma y'amatora yanenzwe kubamo uburiganya bwinshi cane, ndetse byaje no kugenda bimenyekana yuko uyu mugabo yoba yaribiwe amajwi ku buryo bukomeye cyane nk'uko byaje gutangazwa n'uyu Colonel Nanga wahoze akuriye umuryango wari usanzwe gutegura iby'amatora ndetse no gutangaza abatsinze. Ubu nibwo bwa mbere rero ubutegetsi bwo muri RDC ubu nibwo bwa mbere umutegetsi wo muri RDC by'umwihariko ashinjije uwahoze ari perezida kugirana imikoranire n'inyeshyamba za AFC cyangwa se M23. Raporo iheruka y'inzobere z'umuryango w'abibumbye ONU yavuze yuko u Rwanda na Uganda nk'ibihugu yabivuze nk'ibihugu bifasha uwo muhari. Uganda yahakanye ibirego byo muri iyo raporo ya ONU inashinja u Rwanda kongera abasirikare bashika ku bihumbi 4 muri RDC barwana ku ruhande rw'izo nyeshyamba bangana gutyo, ahubwo yavuze yuko basigaye banaruta abarwanyi b'uwo mutwe. Nk'uko rero bikomeje kugenda bivugwa, nk'uko bikomeje kugenda bigaragara, iyi raporo yavugaga yuko muri Mata uyu mwaka hagati y'abasirikare bashika ku bihumbi 3 ndetse n'ibihumbi 4 bo muri RDF aribo boba barurungitswe mu gihugu canga muri Kongo. Mu gutsubiza u Rwanda ntirwahakanye ico cirego ndetse rwabwiye BBC yuko leta ya RDC nta bushake bwa politike ifise bwo gukemura amakuba yo mu buraruko bukize mu mabuye y'agaciro bumaze imyaka ibarirwa muri za mirongo buri mu mvururu. AFC Alliance Fleuve Congo yatangurijwe i Nairobi muri Kenya mu Kuboza ku mwaka uheze. Ni ihuriro rya politike n'imitwe yitwaje ibigwanisho bagenzura igice kinini cyane cy'intara ya Kivu ya ruguru. AFC iyowe na Colonel Nanga woze ari umukuru w'akanama k'amatora ka RDC ndetse irimo n'inyeshamba za M23. Mu gihe cavura rero gishize, Amerika na Angola byagejeje ku gahenge hagati y'ingabo za RDC n'iryo huriro ry'inyeshyamba mu biganiro uruhande rwa RDC rwagiranye n'abategetsi b'u Rwanda mu murwa mukuru i Rwanda mu gihugu ca Angola. Ariko imirwano ya hato nato yagiye itangazwa ku mirongo y'urugamba ndetse inyeshyamba zafashe utundi duce two muri Kivu ya ruguru. Tshisekedi yongeye kuvuga yuko nta biganiro azagirana na M23, ati mu ntega amatwi neza nta na rimwe nta na busa igihe cose nzaba ndi perezida wa Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo, imbere yanje hazaba hari intumwa za M23 cyangwa AFC ngo tugirane ibiganiro, nta na rimwe bizobaho. Ico navuze nuko nshaka kuvugana n'u Rwanda, si ukugirana ibiganiro. Kuvugana n'u Rwanda kugira ngo mbaze Bwana Kagame icyo ashaka ku baturage banje ngaha muri Kongo. Yongeyeho ati aha hakize mu mabuye y'agaciro, ubutegetsi bwa Kigali burashaka kuhagira ahabo, kandi kuri ibyo kuvuga ko bitazabaho na rimwe ntacyo kugiraho ibiganiro ni iwacu. Icyo bagomba gukora ni ikintu kimwe gusa, ni uguhambira imizigo yabo bakagenda bagasubira iwabo iyo boturutse. Kandi niba nshaka kuvugana n'u Rwanda ni kubw'iyo mpamvu kubabaza ngo mufise icyo kibazo kugira ngo muduhe umutuzo, atari ukugira ikintu mbaha, ahubwo kugira ngo baduhe umutuzo wacu. Leta y'u Rwanda yihakana kwiba ibigendanye no kwiba
amabuye y'agaciro cyangwa se umutungo kamere wanga muri Kongo, ivuga yuko ku butaka bw'u Rwanda hariho amabuye y'agaciro ku bwinshi nka Gatsegereti, Korota, Wolfram ndetse na zahabu. Yemwe binavyanavuzwe yuko aya mabuye y'u Rwanda ngo yoba afise n'agaciro gakomeye cyane ku ruhando mpuzamahanga kurenza aya ngaha muri Kongo. Oni ivuga yuko intambara n'urugomo mu buraruko bwa RDC byatumye abantu bashika ku mamiliyoni 7 bata ingo zabo barahunga, ubu ngubu bakaba bakeneye imfashanyo zikomeye cyane. Muri ico kiganiro cyo kwa kabiri mu Bubiligi, Tshisekedi umaze imisi mu murwa mukuru Bruxelles, aho yari yaragiye kwivuriza ubugwayi bwo mu rutirigongo buzwi nka hernie discale, yavuze yuko ubu ngubu ameze neza kandi ko yiteguye gusubira mu gihugu vuba cyane. Yavuze yuko yavuze yuko mbere yari yatumiye umuganga wihariyewe ngo aje kumuvurira i Kinshasa, ariko ngo nubwo yashimye ibikoresho byo ku bitaro byo mu gihugu, yamusabye kumusanga mu Bubiligi kugira ngo yizere neza imigendekere y'ubwo buvuzi bwo yamuhaga. Tshisekedi uri mu kwezi kwa 8 kuri manda ya kabiri y'imyaka 5 yakomeje kugenda ahura n'ibibazo bigiye bitandukanye, mu gihe uyu muhari M23 ukomeje kugenda umuruca imbaraga, ukomeje no kugenda umufatana ibice bigiye bitandukanye nk'uko amakuru ariko aravugwa. Twongere gusubira mu masaha ari imbere turebera hamwe andi makuru ariko aravugwa hirya no hino mu isi. Ndabashimiye mukomeze guhaha